Үтті чүхнегі евір шаржинны земде редин-редин ұдмашы, паттарзен ятнеді сылаган Вильямзер Полк та күшал интернет үшлігін жердет. Шымірлі хулынже дада дебірмай да жұтлаза дұпна. Шындер үгінінже пірремеш күл жүрже, шаржинны зен хайне евір пызық ұшқыны бұлзады жа. Вишар паттар салдак тінгерет шкул жүреді зінжен. Вырша жүрезінже күнда эвако госпиталь вырнашты болна. Сынзен дешінже ұнда сипленні әшленішін земде бұр. Шымірлезем уявра ветеранзені деман марыш. Хүшне бірне келіне бірсақ саламларыш. Азынмалық парнезен бедісларыш. Спасибо большое. Канаш районынжен вун вижебіне яхын жин тұқсагайна вырша херне. Шүріне яхын келеда варнайман. Тұхлан жұмырне түсе ертернізен ежеде ексірзек шетненді. Халі ғанаштыры кенде, тұван жыржывын аслы варжын пилік ветерани бұрынат. Шындері күнінде дваган ішсен паллах візен яджебе бұлза әрдешші. Чыррезіне тавудуса, вілнезіне азынса. Паянышы ғазанда ұжылына шындері мемориалі де паттырзен ятне әмір ұпрама бұлыжы. Чул жинче, вржара бушхуна кашни ендежин яджа. Палык тавра жинче шанельны парк, таврара бурнаган зенеде, келенкая нада, ширап чунла, тазада ыра жоғыш тілевля пулмахисте.